Sing. Aduh. Minyak yuk. Yén sing ulam jak bos umi. Yén sing bos jak ulam umi nah. Anak ojak wo bo. Yén sing ujan pasti bos. Yén ujan becek bo. Ya, ya né pas pemilihan gubernur né, yang nanya pilih ya. Nyén dia kena cang. Nyén dadi gubernur to pilih cang. Nyén calon to pilih cang. Oh. Mayang ayang anu penyoblos DPR, nanya coblos ya. Anggota DPR. Masa pekasih, masa bapan cang jumah. Sing anak nyoblos nyén alé. Tuh, DPR né mencalon kan, nyén men bin. Nyén pilih DPR apa nah? Selawan cang. Nyén nyoblos nyén sing lawan. Ya kan, ini kan ada foto nih misi tuh pamflet nih yang ke pemilihan tuh ada kéné yo. Ada yang banner yo. Oh, nak ngomong blender ya, ya. Hah? Nak ngomong blender ya. Ah, bungut ci blender. Man, oh, yang nya mang, nya, ang oyong, oi, boy. Terus nya mi, oh, ya, oyong, boy, wa, ini, jang, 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 jang. Di jang. Nyang, Mang, cang belajar kéné ke orin, cang ponak-ponak to, adin-adin ci to, misan-misan ci to, ponak-ponak ci onyang to. Ya, oh, né bo viral né, adané koték-koték, Roji. Bo viral né. Né ukuran koték-koték né bisa mengurangi 99% anak-anak main gadget, Roji. Né beluung né, positif né. Yo, yang main né, i masa depan ulang umum masih ada pelajaran ini. Biarpun sing ada di ulangan umum dia soal, tapi kan mengurangi anak-anak main gadget, bo ya sibuk ukur ngai kéné. Gadget apa? Apa? Handphone, main sosial media, main handphone. Yo, oh, main HP, biar ada pelajaran itu, lomba lengkap itu. Bungut ci ada pelajaran di Google lengkap, no, ci, panak cau, panak-panak ci to. Oh. Mau balik TikTok ni kéné. Main TikTok, main game. Oh, iya. Bungut ci luung né kéné to. Imang né, Pak, oh, nya sing aja, arangan, oh, sing apa coba masuk bacaan. Apa? Ibu, oh, sing apa pelajaran ini. Apa? Sing ada pelajaran ini. Yé, biar sing ada pelajaran yang penting nih kan. Boge ya main kéné kan menghilangkan, melupakan sejenak gadget, melupakan sejenak handphone. Untuk memurnikan kepala, benon, ci. Patuh, iya. Ijo tekané patuh. Yang mau tujuan, yén lo nepuk, oh, anu, oh, ponak-ponak, pang uang, lo né éné ajin. Apa ajin? Lo ya bang, ya apa masa? Apa, Bang? Wajah ajin, oh, mana uang mana? Jorin ci, ci ngurin ponak ci melajah mu, yang nyak yang melajah aja nih. Yang iya ada PR, baru pulas lagi bana. Aduh, sing aja. Apa raja marah? Pilih DPR, gubernur. Tawang ci suksmané apa nih? Nih cara ci ya, Cang. Jangan mudah kita dibenturkan. Maksudnya? Maksud cang ci, pilihan cang lén, pilihan ci lén. Ini demen ci. Ini demen cang. Pasti cara ragané mudah dibenturkan, raga jak dua nyemadi né paluang, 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 paluang. Né mengendalikan tawang ci. Jadi pilih, nyén kena ci milih. Nyén hati ci memilih. Nyén kena ci milih. Demi si ci metakon nyén pilih ci, nyén pilih ci gubernur, wakil gubernur, anggota DPR, siapa saja kamu berhak memilihnya. Yén bo ci milih, kayang né, yén yo melakukan kesalahan atau bagaimana dalam pemerintahan, ci berhak ci mengkritiknya. Berhak ci karena ci milih. Yang ci be sing memilih, ci sing dadi golput. Iya, iya. Yang ci benan golput sing memilih ketika ada perubahan pemerintahan, ada kéngkén, wakil rakyat atau DPR atau melakukan kéné sing kinerja sing lucu, sing dadi komen, sing dikritik ci. Karena ci sing memilih. Boleh ya. Yang sing memilih. Ada ya? Ling pijak yang nyoblos, né nyoblos, oh, milih, né milih, oh, ilah yang lacur. Sing jualan ci nyoblos ci sugih megaé né. Oh, Mbok. Oh, anak nyuih bisa. Oh, ini, oh. Nyanyi nyoblos. Ci milih lah né, ci nyalon lah né, nyalon cara ci. Bungut ke kéné. Nyalon yang. Nyalon apa? Nyalon yang ayu, oh. Cing. Nih, coba pelajaran bisa ci sing. Jangan sampai kita dibenturkan. Mulai dek. Main yang main ini. Yuk, les mulai ya bungut yang pengkal, atas yang mana main ini, yuk. Tapi yang ini, orang rasa menyamuk, orang, oh. Yang, oh, anak ngorang, oh. Si A ajak si B, banyak ira, oh, mapalu sing ai itu. Awang hang becik. Né ané ngalah, né ané menang. Pang yang aba sebeng, saat sebeng itu alangit aja. Oh. Dua ngesaning enak ini. Sungsut, Yot. Yot. Sungsut.